Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasenamāsanamāsanamavijayuttavo, jināyāpi na maññetha so no detu jayaṃ jino. Āsanavijayuttavo ငါးပါးမဟုတ် ရန်သူပုန်ကို ဘုံကုံခြောက်ဆင့် အောင်ချုပ်ဝင်၍ လွင်လင်းတကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော yo jino အောင်ဇေယျာဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝယ် ငါအင်မန်ယုတ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကတံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော အရှင်မြတ်စွာဘုရားသည် āsanaṃ buddhahīnaṃ ပုလ္လင်ကန်းကို အရင်းနယ်ချဲ့လူမဟဲ့လို့ အတုမပရမေ အရှင်၏ပတ်ဝန်းကျင်ထံတော်နီးသို့ တုန်တီးချီတက်၍လာသော mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်၏ စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်းဘိုးကြီး မာနမင်း၏ရဲမက်တွေကို jināyāpi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆန်ချီတမြင့်မြတ်တပင်ကလေးလောက်မြတ်သော်လည်း na maññetha ပါရမီစက် ဘုန်းလင်းတဲ့ကြောင့် စစ်မက်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက်မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ညိုသူမာနသင်းတို့ကို ခွင်လုံးပိုင်အခါနှင့်လိုမို့ အောင်ခြင်းကြီးအောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ So jino အောင်ဇေယျာဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝယ် ငါအင်မန်ယုတ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကတံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် no amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်၍ အောင်မြင်ရာမျှော် ဘုရားတပည့်တော်တို့အား jayandetu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု စေရတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေ ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayaṃ bhī အတန်တန်တန် အသွဲသွဲ antarāya မှောက် ရန်စုရန်ညောင်းကို မကြောက်မကြ အောင်နိုင်ရ၍ အိဋ္ဌမင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို detu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Detu ယနေ့ကစ နိဗ္ဗာန်ရသည့်ဘဝတိုင်အောင် ဟိုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ် သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတေဇောထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ညီတဲ့အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo-ti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Dhammaviyuttikaṇṇañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yatthāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā dhammaviyuttikaṇṇañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammaviyuttikaṇṇañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā dhammaviyuttikaṇṇañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā dhammaviyuttikaṇṇañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipacayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇināmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇināmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇināmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayā. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayā. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayā. Utubojanampi upanissayapaccayenā paccayā. Puggalopi upanissayapaccayenā paccayā. Senāsanampi upanissayapaccayenā paccayā. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayā. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayā. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayā. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetāsikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayā. Āsevanappaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayā. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayā. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayā. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayā. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayā. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayā. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayā. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayā. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayā. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayā. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayā. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayā. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayā. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayā. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayā. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayā. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayā. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpidhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpidhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraниruddhacitacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacitacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santasantacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagaṇābyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchatariccasūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā, catuddisaṃ gummaṃ ṭhapetvā, catuddisaṃ āvaraṇaṃ ṭhapetvā, bhikkaṇḍāya rattiyā bhikkaṇḍavanākevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ pabbataṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Tepi kho yakkhā apekkhise bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Apekkhise bhagavatassa te sammodeṃsu sammodaniyaṃ katthaṃ saraṇīyaṃ vitisāretvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Apekkhise yena bhagavā teneñjali paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Apekkhise nāmakutaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Apekkhise tuṇhībhūtaṃ ekamantaṃ nisīdeṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato apasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā apasannāyeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, adinnādānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, kāmesu micchācārā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, musāvādā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratāyeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santīhi bhante bhagavato sāvakā araññavanapattāni bhattāni senāsanāni paṭisevanti, appasadāni apanikussāni vijjatavādāni manussarahassayakāni paṭisallānārāsarūpāni. Tathāsane uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvajjane appasannā, tesaṃ pasādāya ukkaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā ārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivasanaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissāsanappattu cakkhumantassa sirīmato, likhitābhijjhānappattu sabbabhūtānukampino, vessabhussāsanappattu nhātakassa tapassino, nappattu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa nappattu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca nappattu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa nappattu saiyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggajjati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa sogge ca manasā saṃvarepi nirujjhati, yassa sugate suriye divasoti pavassati, arahato pi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānāni samuddo saritodako, ito ca purimā disā iddhīnaṃ āsikkati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggitehi gandhabbehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhunā, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña, namo te purisuttama, kusalena samijjhati anu amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ pinaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yenāpetapavusāni pisūnā pīṭimaṅsikā, pāṇātipātīnā luttā corā nikkhatikāsanā, ito ca dakkhiṇā disā iddhīnaṃ āsikkati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so, ramati nissaggitehi kumbhaṇḍehi purakkhato, puttopi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhunā, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña, namo te purisuttama, kusalena samijjhati amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhinaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha uggajjati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa sogge ca manasā divasopi nirujjhati, yassa sogate suriye saṃvareti pavassati, arahato pi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānāni samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā iddhīnaṃ āsikkati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati virūpakkhoti nāma so, ramati nissaggitehi nāgeheva purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhunā, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña, namo te purisuttama, kusalena samijjhati amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhinaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū vo mahāneru sudassano, manussā tattha jāyanti amāmā apariggahā, na te bījaṃ pavappanti nāpi niyanti naṅgalā, akatapākimā sāle paripuñjanti mānusā, akānaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalam, tuṇḍīkīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ, gave ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, Kumāriṃ vāhanaṃ katvānubyanti tisso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvānubyanti tisso disaṃ. Te yānepi ruhitvā sabbā disānupariyāyanti pasārā dasarājino. Hātiyānaṃ assayānaṃ dīpayānaṃ upaṭṭhitaṃ pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tañca nagaraṃ āhu āṭālekesumāpitā. Āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭā suriya parakusitanāṭā. Uttarena kasivanto janogāmaparena ca navānavutiyo ambaraambaravatiyo ālakamaṇḍā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana mārisā mahārājassa visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇoti pavussati. Pasiedanto pakāsenति tato la tato la tato la. Ossati tissati tato-sati sūro rājā ariṭṭho nemi. Arahantopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato paṭṭhāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā payirupāsanti tattha nissabalārukkhā nānādisagaṇayuttā mayūrakuñjābhiruṭṭhā kokilādīhi vakkhuhi. Sīvaṃ sīvakā saṭṭhete atho uddhavasiṭṭhakā kukkuṭakā kuleṇḍakā vane puggalāsāṭakā sukkasālīkā saṭṭhete dandamānavakā nisa sopādi sabbakālaṃ kuverā naḷinī saṭhā. Ito ca uttaraṃ disaṃ idhīnaṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so ramati nissaggitehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna puttaṃ ādhissa bhānunā. Dūrato vanamajjhanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajāya, namo te purisuttama. Kusalena samikkhesi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yā ca kāci mārisā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā sukhitā bhavissati samattā pariyāputā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhunī vā yakkhapotoko vā yakkhapottikā vā yakkhamahāmāto vā yakkhapariseso vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotoko vā gandhabbapottikā vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotoko vā kumbhaṇḍapottikā vā kumbhaṇḍamahāmāto vā kumbhaṇḍapariseso vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāgī vā nāgapotoko vā nāgapottikā vā nāgamahāmāto vā nāgapariseso vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anuggaccheyya, ṭhitaṃ vā upaṭṭhiteyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya āḷakamāṇḍāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā anavajjampi naṃ kareyyaṃ avivaśaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā attāhipi paripuṇṇāhi parivāsāhi parivāseyyaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā ritaṃ pissa pattaṃ sīse nikkhuccheyyo. Pisunaṃ mārisā amanussā sattā pissa muttaṃ phāleyyo. Santi hi mārisā amanussā saṇḍaruṭṭhā rabbasā teneva mahārājānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avarudhā nāma ujjanti. Etādisāphimānītā māgadassā vijite mahāsora. Teneva rañño māgadassa ādiyyanti, na rañño māgadassa purisakānaṃ ādiyyanti, na rañño māgadassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mānissa mahāsora rañño māgadassa avaruṭṭhā nāma ahussanti. Evameva kho mānitassāti amanussāsantā ruṭṭhā ārabbhassa teneva mahārājānaṃ ādiyyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mānissa amanussā mahārājānaṃ avaruṭṭhā nāma ahussanti. Yo hi koci mānissa amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumāro vā kumārī vā nāgo vā nāgī vā nāgapputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmāto vā nāgaparittijjo vā nāgapajjhāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā kesantā vā anukesiyā ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nibbānaṃ vā upanibbeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ ussāpetabbaṃ vigaṇhitabbaṃ vilavitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhati, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto puṇṇago karātiyo kuḷo, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo subharo ca girimeṭṭhi ca mandiyo, pañcarattano āḷavako pajjunno sumano sumukho, dadhimukho mānīmānivaro dīgho aṭṭho sirīsako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ ussāpetabbaṃ vigaṇhitabbaṃ vilavitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhati, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mānissa āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phātuvihārāya. Handa saddāni mayaṃ mānissa gacchāma bhūgacchāma yambhukaranīyāti. Yassaddāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanābhagonabhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevūttaraṭāyeṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā abhikkacce bhagavantābhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevūttaraṭāyeṃsu. Abhikkacce bhagavatā saddhiṃ sammodesu. Sammodanīyaṃ katthaṃ saraṇīyaṃ vutti sāretvā tathevūttaraṭāyeṃsu. Abhikkacce yena bhagavā tena sare paṇāmetvā tathevūttaraṭāyeṃsu. Abhikkacce nāma kuṭṭhaṃ sāvetvā tathevūttaraṭāyeṃsu. Abhikkacce tuṇhībhūtā tathevūttaraṭāyeṃsu. Atha kho bhagavā dasārattiya isiyena bhikkhū āmantesi: Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahātiyā ca yakkhasenāya mahātiyā ca gandhabbasenāya mahātiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahātiyā ca nāgasenāya catuddisā yakkhā ṭhapetvā catuddisā kumbhaṇḍā ṭhapetvā catuddisā āvaraṇā ṭhapetvā abhikkantā rattiyā abhikkantā vanaṃ kevalakappaṃ gijjhakūṭapabbataṃ obhāsetvā yenahaṃ tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ maṃ bhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā abhikkacce maṃ bhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkacce mayā saddhiṃ sammodeṃsu. Sammodanīyaṃ katthaṃ saraṇīyaṃ vutti sāretvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkacce yenahaṃ tena sare paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkacce nāma kuṭṭhaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave vessavaṇṇo mahārājā maṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannāyeva bhagavato saṅghahetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇī dhammadeseti. Iyalā thūlā meriyā missapamādā dānā veramaṇiyā sammāpadīti. Ye bhojana khoppanā pānīyakā appaṭivijjhitā, ye va pāṇātipātā iyalā appaṭivijjhitā thūlā meriyā missapamādā dānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi hi bhante bhagavatā sāvakā niyyānā pattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti apasatthāni appaṭighosantī vijjatavatthāni manussārahasiyakāni paṭisallānārāmarūpāni. Daddassanti uḷārāyakanivasinno, ye imasmiṃ bhagavato bhāvāsane appasannā. Tesaṃ pasādāya uppakaḍḍhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyārakā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ pattiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesi kho ahaṃ bhante tuṇhībhāvena. Atha kho bhikkhave Vessavaṇṇo mahārājā meyyadhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa nāmātu cakkhumantassa sirīmato, sikhissampissa nāmātu sabbabhūtānukampino, vessabhussa nāmātu nhātakassa tapassino, nāmātu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa nāmātu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa nāmātu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa nāmātu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yanto uggacchati suriyo tisso maṇḍalimahā, yattha sukkacca mānasā saṃvaripi nirujjhati, yattha sugate suriye divaso dīpavuccati. Arahato-pi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimā disā iddhīnā ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭho tiṇṇannamāso, bhramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmā ativisuddhā, asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesañca buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña, namo te purisuttama, kusalena samikkhesi amanussāpi taṃ vandanti. Suttānītaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetā bhavissanti pisūna piṭṭhibhāsikā, pāṇātipātino luddhā corā niggaṭikā janā. Ito ca dakkhiṇā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūpakkho tiṇṇannamāso, bhramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmā ativisuddhā, asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesañca buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña, namo te purisuttama, kusalena samikkhesi amanussāpi taṃ vandanti. Suttānītaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha sokicchati suriyo atisso maṇḍalimahā, yattha sokicca mānasā divasopi nirujjhati, yattha sogate suriye saṃvariti pavassati. Arahatopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati virūpakkho tiṇṇannamāso, bhramati nissaggiyehi nāgeheva purakkhato. Puttopi tassa bahavo indanāmā ativisuddhā, asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesañca buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña, namo te purisuttama, kusalena samikkhesi amanussāpi taṃ vandanti. Suttānītaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye na uttarakuru vamaneru sudassano, manussā tathājāyani amāma apariggahā. Na te bījaṃ pavappanti nāpi niyanti niṅgalā, āgatāpakīmasāle paribhuñjanti manussā. Aggaṇhaṃ athūsaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ, duṇḍikīle phasitvā tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gaviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Tiyānebhirūhitvā sabbadasā anupariyayanti. Pasāradassarājino hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino, tantassa nāgarā āhu antarikkhessu mahipitā. Āṭānāṭa kuṭīnāṭa parākuṭīnāṭa, nāṭasuriyā parākuṭīnāṭa. Uttarena kasivanto janogāmaparena ca, nava navatiyo ambara ambaravatiyo, alakamadda nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana mārisā mahārājassa vessāna nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vessavannoti pavassati. Pasiedanto pakāseti tato lā tattha lā tato talā, osati tiṭṭhati tato jati. Sūro rājā riṭṭho nemi rahato pi tattha dharaṇī nāma. Yato meghā pavassanti vassāyato paṭṭhāyanti, sabbāpi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā bhayarūpā sannidhatā nissaphālā rukkhā, nānādīsagaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḍhā, kokilādīhi vakkhuhi jīvajīvakasatthā, atho uddhavasiṭṭhakā kukkuṭakā kuṭirakā vane puggalāsāṭakā, sukkasālikasatthā dandamānavakā nisa, sabbādī sabbakālaṃ kuveranaḷinī sadā. Ito ca uttaraṃ disaṃ itthīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato, ramati niccagītehi yakkheheva puragato. Puttāpi tassa bahavo eka namādi me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesañca puttānaṃ disāvānaṃ puttaṃ ādissa bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mātā vītasāradā. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samaggesi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa kassāci mārisā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā, ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā sukhitā bhavissati samattā pariyāputā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā, gandhabbo vā gandhabbī vā, kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā, nāgo vā nāgī vā, nāgapotako vā nāgapotikā vā, nāgamamāto vā nāgapāriseso vā, nāgapajāro vā, paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya āḷakamantayā nāma rājadhāniyā vuṭṭhuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya yakkhānaṃ samiddhiṃ gantuṃ. Apisuṇā mārisā amanussā anavassaṃ pīṇaṃ kareyyaṃ avivassaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā aṭṭhāhi paripuṇṇāhi parivāsāhi paribhāseyyaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā rittaṃ pisapaggaṃ sīse nikkhuccheyyaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā sattā pisamuddhaṃ phāleyyaṃ. Santi hi mārisā amanussā caṇḍaluṭṭharabhasā, teneva mahārājānā ādiyyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avāruddhā nāma hossanti. Te yathāpi mārisā rañño magadassa vijite mahāsorā, teneva rañño magadassa ādiyanti, na rañño magadassa purisakānaṃ purisakānaṃ, na rañño magadassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā mahāsorā rañño magadassa avāruddhā nāma hossanti. Evameva kho mārisāni amanussāni āruddhā ārabbhassa, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avāruddhā nāma hossanti. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhini vā gandhabbo vā gandhabbi vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā paṭuttacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikāṃ vā kessantaṃ vā upakeseyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ virohitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho viṭheti, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavanto puṇṇako karaṇīyo kulo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo subharo ca nitti ca mandiyo vesālacando āḷavako pajjunno sumano sumukho dadimukho mānīmānivaro dīgho aṭṭho sirīsako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ virohitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Ayaṃ kho mārisā āṭānāṭiyarakkha bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ muñcati. Guttiyarakkhaṇāya avihiṃsāya phāsu vihārāya. Handa ca dāni mayaṃ mārisā gacchāma. Bhogañca mayaṃ bhukkhāya, tassā dāni tumhe mahārājā kālaṃ maññathāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanamabhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antarādahesu. Tepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāyāsanā appiyakhecamabhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antarādahesu. Appiyakhecamayā saddhe sammodaṃsu, sammodanīyaṃ kataṃ saraṇīyaṃ veti saritvā tatheva antarādahesu. Appiyakhecayena tena añjaliṃ paṇāmetvā tatheva antarādahesu. Appiyakhece nāma gottaṃ sāvetvā tatheva antarādahesu. Appiyakhece tuṇhībhūtā tatheva antarādahesu. Ukkanātha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, pariyāpuṇātha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, attasaṃhitā bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyarakkhaṇāya avihiṃsāya phāsu vihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ.